Efektivman, mo trouve le dokter Moussango de l'OMS inn prezant se zeskiz o lider de lopozision, donk a lopozision dan son ansam. Mo bizin dir ki, pwiske li regret so propo e pwiske li finn prezant se zeskiz, mo pa konsidere nou bizin al pli lwin dan nou demars demann pou ranplas le dokter Moussango. Me fode ki le dokter Moussango, ki reprezantan de l'OMS a Moris, konpran ki nou pou sirvey li, nou pou vey tou so mouvman e nou pou vey tou so bann se deklarasion. Nou espere ki sa pa repete. Pou lopozision, anfin, dimwin pou mwa, personelman, lafer e klo. Lafer e klo, e mo pa kont al plis ki sa, me nou pou sirvey li.